Saan Philip Kanyete? Isa. Nana na punta. Ato baliko ng subtraction Isa. o subdivision. Ha? Subtraction o subdivision. Ang subtraction plus ang subdivision. Subidahon. Subidahon ang imong dila. Subluhan di kamayo. Ato bang dali? Oh. Okay. 1 plus 1. Tis. Jeez, tapon. 1 plus 1. Ay, 2. Oh, very good. Aper. Bawo na magkagabaw kung imo na tutuyoon. 3 plus 3. 6. Oh. Bayo ka to. Imo na ko. Ano na pag binuang. Bawo ko nga. Imo apel sa. Oh. Bawo ko nga. Makaton na di ka madugay. 5 plus 5. 2. 2. Taka. 5 plus 5. Dili 5 plus 5. Ano ba? 5 plus 5. Up. Oh, ana. Pila na? Pila ganina? Tis. Oh, very good. Oh, bright. Asang lubot ba? Lubot. 2. Lubot. Oh. Lubot. Oh. Mao na ka. Jeez, ba? Imo binuangan siguro. Kapoy kitudlo. Imo gituyoon nga di ka kamao. 8 plus 8. Bis. Ha? Tis. Pitis. Tis. 16. 8 plus 8. 8 plus 8, 16. Ay, 6. Agin takabot aning mga 8 plus 8, 9 plus 9. Kutob rin ka, 5 plus 5. 6. 1 plus 4. 2. Tutuboy! Klaro din ba rin? Klaro din. 1 plus 4. 6. Ano pa ya? Klaro mo. 6. Pila ni? Pila ni? Tis. Ha? Tis. Pila ni? Tis. 5. Pa. 5. Pa. 5. Pa. Pa boy. 5. Pa. Di lagi upa. 1 plus 3. 6. Ano pa niya? Imunay. Binuangan. 1 plus 3. Upat! Ito. Oh. 4. Ito. Oh. Balik ta. 1 plus 1. 2. Oh. 2 plus 2. Tis. Kuwag usa. 2. Kuwag usa. Kung ano mo usa. Klaro rin ka. 3 plus 3. 6. Pila? 6. 6. Oh. 5 plus 5. Kipi. 55. Nabot mo ka 55 eh. Klaro. 5 plus 5. Tis. Ha? 2. Judicidus. 2. 5 plus 5. Huy, paminaw. Ay, paminaw. Mga bata. Klaro ni bata. Dito. Hindi at katibluan ay. Bata at tibluan ka eh. Dapat yung kagbula nun. Hindi klaro tibluan yun. Bata ay. Klaro tibluan ay. Taay. Ito ba?